No. Right, yn lle cyntaf, gael diolch I bawb sydd wedi troi allan heddi. Mi oedd rhai hwnni o'r gogledd wedi gorfod troi nôl y machynlledd oherwydd bod yna coed wedi torri fyna. A dwi'n gwybod bod yna sawl car wedi methu cyrraedd yma heddi. Gai hefyd cychwyn trwy ddeud hyn. I fi, y peth cyntaf ddylu wneud heddi, ydy dathlu, nid jyst y ffaith bod ni yma, ond dathlu'r ffaith bod ni'n gallu llwyddo I gyflawni gymaint trwy'r Gymraeg. Mi oedd cael cyflwyniad, Mi oedd gael cyflwyniad gan cyw o blant ar gychwyn y rali yma gyda'r pethau gorau fi wedi gweld mewn rali'r Gymdeithas ers tro byd. Oedd mae'n cadarnhau I ni, mae cymuned o bobl ydy ni, pobl o bob oed sy'n dymuno byw yn y Gymraeg. Dwi yma heddi, nid er mwyn fi fy hun. Dwi'n gallu byw trwy'r Gymraeg I raddau helaeth iawn. Ond dwi eisiau ymhlant ac I blant ymhlant ac I plant wyntau byw trwy'r Gymraeg. Felly, gadewch yn ei ddathlu a canmol pawb sy'n gweithio ar y papurau bro. Mudiadau fel y mudiad ffermwyr ifanc, fel merched y wawr, fel yr urdd, rheini sy'n cynnal ac yn cadw cymdeithasau Cymraeg ar hyd ac ar led Cymru. Gadewch yn ei ddathlu a mwynhau hwnna. Ond yw hwnna ddim yn ddigon. Gallwn ni ddim parhau I ddathlu yn ein cymunedau bach ni trwy bod y cymunedau mwy yn dadfeilio o'n gwmpas ni. Mae'n sobryd un I feddwl heddi bod ni'n sefyll yng Ngheredigion mewn sir sydd erbyn hyn yn sir lle mae'r lleiafrif ohonom yn siarad Cymraeg. Mae'n sobryd ni I feddwl bod 92 o gymunedau Cymraeg a Iaith yn 1991 wedi syrthio I 39 yn y flwyddyn yma. Ac mae'r atebion dyn ni wedi cael ar hyn o bryd gan lywodraethau, nid jyst Llywodraeth Cymru, ond awdurdodau lleol yn hollol anigonol. A dyna pam rhaid I ni hefyd heddi cymryd cam ymhellach ymlaen. Gair o'r enghraifft I chi o'r rhwystrau ddigaethau sydd yn gwynebu ni. Yn ddiweddar iawn, dywedwyd i'r Llywodraeth Cymru bod yna 200 miliwn o bunnau yn ychwanegol yn dod i'w coffer nhw I wario ar addysg. Petai nhw o ddifri am y Gymraeg, petai nhw'n sylweddoli yr anger sydd yn corddi yn ein boliau ni, petai nhw'n sylweddoli y pryder sydd yn gwynebu ni o ran difodiad, diflaniad y Cymraeg Cymraeg, petai nhw a roi 20 miliwn, 20 miliwn, 10% o'r 200 miliwn na yn benodol iawn ar gyfer hwyddo addysg cyfrwng Cymraeg. Nath e ddim hyd yn oed croesi meddyliau nhw. Nath e ddim croesi meddyliau nhw os mae'r Gymraeg rhywbeth draw fyna. Dyna ydy'r gwahaniaeth drwy cymeryd y Gymraeg o ddifri a gweld y Gymraeg rhywbeth ymylol ar ymylon ein Gymdeithas ni. Wel dwi ddim ar ymylon fy mhynwybod I na'r Gymdeithas dwi'n byw yn ddyfo. Na roi enghraifft arall I chi. Cawswn ni tan ugen yn nodi'n cynghorol yna a roi cyngor I awdurdod lleol o ran sut I weithredu o ran y Gymraeg. Mae'r nodi'n yna yn dda I ddim. Mae'n dda I ddim am ddau reswm. Yn y lle cynta, mae'r nodi'n yna'n deud os ydy o'n ymarferol, os ydy o'n rhesymol ac os ydy o yn rhywbeth sydd yn bwysig i'r awdurdod lleol. Hynny yw, mae'n gadael awdurdod lleol I anwybyddu'r peth yn llwyr. Wythnos diwetha, nath cyngor Sir Dinbych cyhoeddi bod nhw'n mynd I rhyddhau gweision yn y cyngor I gydweithio I lunio adroddiad pwnc ar yr iaith Gymraeg. A dwi'n canmol nhw. Dwi'n falch bod hynna'n digwydd. Mae'n cam ymlaen. Mi aethon ni gofyn I cyngor Dinbych I wneud hyn chwarter canrif yn ôl. Mi aethon ni gofyn I gyngor Ceredigion I wneud hynny chwarter canrif yn ôl. Mi aethon ni gofyn I gyngor Sir Gar I wneud hynny chwarter canrif yn ôl. Petai pob un awdurdod lleol yng Nghymru wedi llunio adroddiad pwnc ar sefyllfa'r iaith Gymraeg dadosyniad manwl o'r anghenion sydd wedi hyrwyddo, datblygu a diolgelu'r Gymraeg, ni fysa'n ein gwynebu diflaniad cymunedau Cymraeg ni heddiw. Ond ar hyn o bryd,
Does dim byd yn gorfodi awdurdodau I wneud hynny. Mater o mympwy yn unig. A hyd o'r sgrei hynny, does dim sicrwydd bydd unrhyw beth yn digwydd ar ôl hynny. Wythnos yma, daeth pedwar hynny gael cyfarfod. A mae hwn yn wirioneddol sobri fi. Gyda Carl Sargent a swyddogion, uwch swyddogion, tai a chynllunio yn Llywodraeth Cymru. I drafod y drafft bil cynllunio. Roedd yna trafodaeth eitha manwl, daeth un pwynt allweddol yn y cwestiwn. Nes I ofyn i'r prif swyddog addysg. Os ydych chi'n edrych ar ddatblygiad, ac edrych ar pob peth sydd yn cael ei ffeithio yn sgil y ddatblygiad yna, pob agwedd o'r gymuned a'r gymdeithas, ac yn gweld bod e'n gytbwys o blaid neu yn erbyn, ar un peth, bysa niweidiol i'r gymuned leol, bysa effaith ar y Gymraeg, a bysa chi, a bysa awdurdod lleol yn cael caniatad I wrthod y ddatblygiad yna. Yr ateb oedd na. Felly, beth yw'r pwynt I tanu gen? Beth yw'r pwynt I adroddiad cewch gorchwyl? Beth yw'r pwynt I lobio os nad yw nhw'n caniatau I ni gael beth yw'n gofyn amdano? Dwi'n gwario'r blwyddyn yma yn lobio ar lefel cenedlaethol a rhanbarthol. Yn y siroedd, maen nhw'n dweud, dyn ni'n cael digon orweiniad gan Llywodraeth Cymru. Mae Llywodraeth Cymru, gan gynnwys Carwyn Jones, y Carl Sargent, yr Ymsorgion dweud, o mae'r grym gan yr awdurdod lleol. Chwa beth ydy hwnna? Dwi'n mynd tymor yn dolyg. Dyna ydy agwedd Pontius Pilat. Dolch chi dwylo a rhoi bai ar rhywun arall. Ges i'r fraint ychydig wythnosau yn ôl I fynd i steddfod mudiad ffermerigaeth ifanc yng Ngheredigion. Mi oedd yn fraint oherwydd o'n i'n sylweddoli gymaint o werth, gymaint mae'r Gymraeg yn gallu creu, gymaint o ddiwylliant ac o fwrlwm sydd yna. Dwi'n yn ffarmwr, dwi'n ifanc, ond wir I chi, dyna oedd I fi un o'r enghreifftio gorau dwi wedi cael ddiweddar o pan mor yn bwysig brwydro dros y Gymraeg. Yn ystod yn y steddfod, oedd yna can sioi, cysylltiedd can sioi, gyda 17 o bobl yn canu. Ac oedd dwy o'r cysylltiedd wedi defnyddio'r gan y geiriau gwag, falle mae'r rhai o chi'n gwybod o. Ac yng nghanol y gan yna, mae'r geiriau yna. Nid nawr yw'r amser ar gyfer geiriau gwag, nid nawr yw'r amser ar gyfer geiriau, nawr yw'r amser I weithredu. Wel, dyna pam dyn ni yma heddi, dyna pam dyn ni'n cychwyn yr ymgyrch go iawn heddi. A garfi'n mis Chwefror, mae rhaid I ni cydweithio reit ar draws mudiadau Cymru, reit ar draws y mudiadau. Gweithio gyda'n gilydd I sicrhau bod y Gymraeg yn parhau I ddat y dyfodol. Mae gen I clo yn hyn, mae yna un clo, a does dim byd yn fwm wrth o. Dyn ni eisiau datgloi meddyliau gwleidyddion yng Nghymru yn genedlaethol ac yn rhanbarthol ac yn lleol. Dwi eisiau datgloi meddyliau. Nid yw diflannu'r Gymraeg yn anorfod. Mae'r grym yn eich dwylo chi, os da gadwch chi'n neud y gwaith, byddwn i'n neud y drosto chi. Diolch yn iawn.